Nangisayang kat ti DTI iti profiling activity para kadagiti potensyal a benepisyaryo ti pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa wenno PPG program. Manipod kadagiti munisipyo ti Santiago, San Esteban, ken Santa Maria, ILOCOS Sur a naapektaran iti kalamidad. Naipamaysa ti aktibidad iti panangilasin ken panangtingiting kadigiti kwalipikado a micro-entrepreneurs, aspiring business owners ken individual a nasinga ti gubwayan ti matgedanda. Kaspaset ti programa ket naisayang katmet ti tulong ti business name registration ken barangay micro business enterprise wenno BMBE registration tapno matulungan dagiti nakipagpaset amang formalisar ken mangpaduras iti negosyo da. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G. Tatak IFM.